Ia, e toe faatalofa atu Samoa, le atunuu pele i lenei itula o le aso. Ia, o le toe faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame o le toe sii le matalalaga. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o Samoa, ia, i ona tulaga faalupe, ia, o le a le oo i ai se faamatalaga, aua o Samoa lava ua uma ona tofi, o ona paia ma ona mamalu mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. Ia, o se faatalofa faapitoa mo le ituvai o le Talalelei. Ia, e momoli atu le faafetai i le tou galuega e faifaipea, aua le tauasuina o le vai o le ola mo si o tatou atunuu. Ia, e momoli atu le agaga faafetai. Ia, o lenei aso, e fiafia foi le tatou polokalame nei ua maua mai le avanoa i le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, e fai ai foi se tatou faatalanoaga i lenei aso. Ia, aua foi ni mataupu o lo o fia maua foi sina iloa faapea foi le nofo fiafia o si o tatou atunuu. Ia, o ia foi ua avea foi ma Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Ia, o lenei itula, e fiafia lava le loto foi e faatalofa atu ma faafeiloai atu i lau Afioga Fiame, faafetai lau afio mai i lenei aso e faatalanoa i nai mataupu. Ia, finagalo malie i le agaga faaaloalo, tuu atu le avanoa se i e faatalofa foi i si o tatou atunuu o lo o maimoa mai. Le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tele Laolevavau. Ia, ua faaavanoaina foi lenei polokalame ma le faasalalauga e fai atu ai se ta faatalanoaga i nisi foi o mataupu ua tulai mai, ia aemaise foi ia le faasavali pea o le polokalame a le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi aua le faamoemoe o tatou faiga palota. Ia, ou te faafeiloai atu i le paia maualuga o le tapuaiga maimoa ma faafogafoga mai a le atunuu, e le gata i Samoa nei, ia, ae faapea foi i isi itulagi o lo o faapena ona mulimulitaia lenei polokalame. Ia, faafetai i le alofa o le Atua ua tatou aulia mai ia lenei aso, ia, aemaise foi o le avanoa e ma te faasoa ai ma Malae o le Vavau. Ia, atonu e aoga foi lea i sa outou faafogafoga, aemaise o le tuliloa mai o nisi o tapenaga, ia, ma taunuuga o upufai, ia, aemaise o le faagaoioiga o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e faasauni ai mo le tatou faiga palota i le masina o Aperila. Malo le soifua. Ia. Lagi ma lau Afioga, faafetai tele lava mo le saunoaga matagofie. Ia, o le tulaga ua i ai nei, ia lea foi ua le toe po ma le foi le maimoa mai a le atunuu, ia, aemaise foi ia tatou aiga ma faauo foi i atunuu mamao, ua avea ai lau Afioga ma filifilia ma Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e momoli atu le faamalo lava i lau Afioga e tusa ai foi ma lea tulaga. Ia, se i ou faafesili atu, o lenei foi vaiaso, le amataga o le vaiaso na i ai lava le Aso Gafua sa o se aso faapitoa lea mo tamaitai o le lalolagi atoa, e faatauaina foi ma faailoga ai foi lo latou foi sao i o latou foi aiga, atunuu, mea uma lava o lo o galulue ai foi ia tamaitai. Ia, a o le aso foi lea na aloaia ai foi le momoli mai e lau Afioga e le itumalo o Lotofaga i totonu o le Vaega Faaupufai, ona sa faatali lava le taimi faamaape foi le Palemene pei ona e sausaunoa ai i savali na agai atu i ai. Ia se i, ia, o le tulaga e fia faafesili atu i lau Afioga, aua o le aso lava na sosoo ai, na filifilia ai lava lau Afioga e avea ma Taitai o le Vaega Faaupufai. Ia, o le a, se i tuu atu le avanoa se i e sausaunoa ai foi i aso ia e lua, le momoli mai o lau Afioga, toe sosoo ai ma le filifilia o oe e avea ma Taitai o le Vaega Faaupufai. Ia. Ma le faaaloalo lava. Faafetai Malaevavau. Ia, masalo o oe o le isi tagata lea o lo o i ai uma faamaumauga o ia aso. Ia, aemaise foi lau matafaioi o le faamauina i luga o ata faasolo. Ia, atonu e ese le aoga o lena galuega, aemaise foi lea mo le lumanai, ia, mo tupulaga foi e fai mai, foi lea e mafai foi ona molimau e ala i tusitusiga. Ae e ese foi lava le molimau e ala i le vaai i le ata faasolo, i le foi le momoli mai o felanulanuai, ia, o e na i ai, ia, o tulaga sa faagasolo ai le faamoemoe. Ae manaia foi le i le ta amata mai i le Aso Gafua, le aso 8 o Mati, o le aso e faailoga ai ia e faamanatu ai foi le sa o tamaitai i le lalolagi atoa. Ma e atonu foi o lo o maua o le manatu autu o lenei tausaga i le aso o tamaitai i le faa-Peretania o le Choose to Challenge. Choose to Challenge. Ioe, ae a faa-Samoa, filifili e lui. Ia, ou te nofo lava ma ou mafaufau foi lea, aemaise o mea na tutupu i lena aso, foi lea i le momoliga mai foi o au e lou itumalo e avea au ma sui aloaia o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ia, foi lea ma le aso na sosoo ai ma ua filifili foi le faafaletui o sui tauva o le Vaega Faaupufai, ia ma faapena ona lafo mai le faatuatuaga ou te taitaia le vaega faatasi ai ma le Afioga ia Laauli Alemaniatoa i lona tulaga o le Sui Taitai. Ae pe lelei lava lou faapea atu, e foi lea ua ou mafaufau lava i ai i le manatu autu lea o le foi lea filifili e lui. Ma o le mea moni lava ia o le faamoemoe lena o le Vaega Faaupufai. E luiina le tulaga foi lea o ma le tausinioga. E momoli atu ia se mau i le atunuu foi lea ua tapena le Vaega Faaupufai e tulai mai e pulea le Malo e tauala lea i le finagalo o le atunuu i le latou palota. Ma e foi lea o la e aumai ai le feau lena o le filifiliga e faia se mea faapena. Aemaise foi lea i le tulaga foi lea ua autausaga, ua autupulaga foi ia le tulai mai o le vaega o lo o tulai nei i le Malo. E le o se lui faatauvaa la le ia le ia le tulai mai o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia, a o le mea ua filifili i ai, ma ua finagalo i ai, ia, ma lea ua amata ona faatino ia le auala e faia ai le lui lena. Ae ou te mafaufau foi au ia e foi lea ona o le aso o tamaitai, po o le a la le feau mo le matou foi itupa o tamaitai, aemaise i matou nei o lea ua i totonu o le lio upufai, ia, po o au foi ona o lea ua leva ona ou i ai, o lea foi ua aumai le faatuatuaga o le matou itumalo i le paia ia Salevalasi ma le itumalo i ona tulaga faalupe, ou te toe tauaveina le tofi o le itumalo mo le paeaiga fou. Ia, atonu ou te tautala ia au mo au, o le a le mea lea e luiina i lou tulaga o le tamaitai, ia, po o se tamaitai foi i totonu o upufai. Ia, atonu e le taumate foi lea, o lea ua faafofoga foi le atunuu e fai o le savali a le FAST. Ae i le faatulaga mai o le taimi na ou faamavae ai ma le mafuaaga, ona o le le mafai ona ou sapasapaia ia Tulafono ia e tolu ua suia ai ia le faiga o faamasinoga i totonu o le atunuu. Ia, ailoga e taumate o le mea lena o lo o foi laualuga i lou faamoemoe, aemaise lou faamoemoe faafaipule i le mea lava lenei o le toe faafoi, ona ua i ai se manatu ua oia faavae faaletulafono o lo o foi lea o lo o faagaoioi ai le Malo o Samoa. Ma o le popolega foi lea o le taofi, e malepe loa pe e oia pe malepe le faavae lea, ia, ua le toe aoga loa le tapenaga sa foi lea ao i ai tuaa ma matua i le Malo lea ua tutoatasi. Ma ua tatou savavali mai ai, o ni tagata foi lea e tagatanuu o se atunuu ua tutoatasi, faavae faaletulafono ma pulega faaletulafono. O lo o maua foi le malupuipuia o tagata i lalo o Tulafono, ia, ma tatou maua ai le soifua saoloto e ala lea i le puipuia o a tatou aiatatau foi lea o tagata taitoatasi. Ma e ia te au lava ia, atonu o le amata o lau lui, pe a, e ui i le umi o tausaga sa ou tautua ai foi i le vaega o le puipuia aiatatau a tagata ua leva ona tulai mai i le Malo, a ua ou vaai atu, ona ua tapena mai Tulafono nei, ma o Tulafono ua talepe ai le faavae lea i lou talitonuga, ia, ua ou lagona loa, ou te luiina loa la le mataupu lea. Ma ou te talitonu lava au, foi lea aua o lea ua fuafua atu nei mo le faiga palota ua taatia foi le anavatau a le Vaega Faaupufai o le FAST. E le taumate o le a folasia foi ia anava a isi Vaega Faaupufai ma le Vaega Faaupufai foi a le HRPP. Foi lea o manatu nei e avatu ma momoli atu i le atunuu, e fua ai foi i le latou foi lea faamasinoga, po o fea le vaega foi lea i le latou vaai, foi lea e tauaveina ia nisi o uiga tausili, values, foi lea e mafai ona taaiina mai ai so latou finagalo, aemaise po o a ia manaoga foi lea o lo o i ai mo le tatou atunuu e ao ona faatino e se faigamalo. E pei la o le itu lena, o a uma la fuafuaga, po o le manuia lautele, soifua maloloina, o aoaoga, o a auaunaga foi lea mo le atunuu, le avanoa tutusa o tagata e gaosi ai lo latou tamaoaiga, o galuega tetele foi e faapena ona talosaga mai ai itumalo i auala, auala galue, o taligalu, o talivai, ia, o le moli, o le vai, o a uma mea, o mea uma na e foi lea, e i totonu lava o le matafaioi e tagofia e le Malo mai lea taimi i lea taimi. Ae faalagolago le manuia o le faatinoga o lena galuega i le maopoopo ma le lelei o le faavaa faaletulafono, pulega faaletulafono, aemaise le faatinoga i auala o pulega lelei. Pulega lelei la lena e malamalama, e transparent, e mafai foi ona tali atu i le faafesili foi lea po o faaaoga tatau ia le tamaoaiga o le atunuu. Ia, o le mea lena, o lou lava talitonuga, po o a mea a le Malo e fai, a le faia i totonu o le faavaa lea, e tele lava le afaina e ono tulai mai ma faaaogasese ai le pule ua tuu atu e fai ai le galuega faale-Malo, faaaogasese ai foi le malosi e tuliloa ai ni manuia mo na o ni tagata, a ua le maua le manuia lautele e agaga i ai le uiga lenei o pulega faaletulafono. Malie lava. Faafetai lava le sausaunoa i lau Afioga. Ia, se i toe foi tasi lava laitiiti i tua le, o le tulaga lea na, ina ua filifilia ai le lau Afioga e avea ma Taitai. Ia, ua, ua masalo po ua ono nei masina pe a le, le taumafaiga mai foi ma le, ma le, ma le vaa o le, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma sa taitaiina lava foi e le, le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, tulaga foi ua, ua, ua agai foi i luga le, ia, na afio mai lau Afioga, ia, lea pei e taua foi na, na fuli, ua fulitasi uma le, le faafaletui e, e, e avea lau Afioga ma Taitai. O le a sau silasila foi i le taumafaiga mai foi a, a le Susuga ia Laauli ma le, ma le Vaega Faaupufai i nei taimi ma tulaga ua i ai, e faamalieina pe faafiafiaina foi lau Afioga i tulaga ua e vaai i ai? Ioe. Ia, e ui o lea na momoli aloaia mai au i le Aso Gafua i lou itumalo, ia, a o le mea moni lava ua leva ona galulue faatasi. Ia, sao lava. Ma e mai le taimi lava na fai ai le isi tala ia faatopetope ia Oketopa i le tausaga le la. A, ia, ma ua taaina ai foi la au ia ona o aiaiga faaletulafono foi lea ua ou lesitala ai mo le palota lea la a loma nei o se sui tutoatasi, ia, ona o le tulafono lava. A, ae sa i ai lava lau faaaliga i le taimi na ou lesitala ai, ou te lagolagoina ia le, ia le, ia le FAST, ma e a tatala noataga o au i le Tulafono, ia ua ou avanoa loa e avea au ma sui aloaia o le FAST. Ma lea la ua faatino i le, i le Aso Gafua. Ae i tua atu o lena, po o luma atu o lena, foi lea lea sa tatou galulue faatasi e ala i le savali. Ia, e i ai foi lava mataupu sa faapena ona valaau mai ai foi ia Laauli ma le ma le tatou Komiti o Tapenaga foi lea e tatou te talanoa ma fesili mai ai foi i se i se manatu. Ia, pei sa tauave lava lou tulaga o au o le Malo faaaloalogia. Ae na fai lau upu i le Aso Lua, ae muamua ane, na fai lau upu ona ua uma le tatou savali i Savaii, po mulimuli i Savaii. Ou te vaai atu lava, foi lea e fai lava upu ma tala i le tatou Komiti o Tapenaga, foi lea, ia, i le agaga moni o le faafetai o le faafaletui ma matou nei e malaga faatasi, foi lea i le, e foliga faigofie mea uma. Ma ia te au foi lava ia, ua leva ona ou i ai i totonu o le Vaega Faaupufai o le HRPP, mai lava i lona amataga, e le i i ai se mea faapea i le mea lea ua ou vaai nei i ai, na o le savavali mai lava o sui ua tapena mea uma. E leai se faigata. Foi lea o le polokalame, o fonotaga, o toniga, o mafutaga, foi lea, faataatia uma. Na o le pau lava le mea a le sui e fai, ia, o le sauni, ma usu atu po o le a le polokalame lea e fai. A fai foi fono, ia, saunia lelei ia le, le, le mea e fai ai le fono, o tausiga, o tulaga faapena. Foi lea i le galulue matafiafia o tagata. Ia, aua o le Komiti galulue o le tele foi o latou o sui tauva. Ae na fai lava lau upu faapitoa mo Laauli, ona ou te iloa, mai le taimi foi o matou i ai i le HRPP, o le meaalofa lea a le Atua mo Laauli, o le faamaopoopo. Foi lea o le tapena, e fai o lana vaai i mea e tatau ona fai, o le tapena mai o tagata e faatinoa. Ia ma le isi foi ana meaalofa, foi lea o le gagana. E lauga, e tatalo, e pese, e ote, ia, o mea uma lava ia, foi lea, ia ua fai lava la lau tala, foi lea faafetai faapitoa iā ia, aemaise foi i si ona faletua ma le nofoaalo. Foi lea i le vaai atu, foi lea i le galulue i le ao ma le po. Ia, e ono i ai la le faitau pei o lea ou te tau matauina atu foi lea i lau fesili. A faapea o lea ua fai e le tagata lea le galuega, pe le i ai ea se vaaiga a oo loa o lea ua filifili le taitai, pe ua le tatau ea i le tagata na amatamea ma tapena ona ave i ai ia lena tofi, tofiga, aemaise o lea ua faamaopoopo. Ia ae peitai ua iu le filifiliga a le faafaletui, ua faapea ona aumai ia le latou faatuatuaga ia te au. Ia, ae ao ona ou tau atu pea i le ta talanoaga, aua o lea lava sa foi lea faia le talanoaga e na o sui tauva, e le i tatalaina atu foi lea e faasalalau pe faaavanoa nisi e ese atu lo le vasega o sui tauva. Ae atonu lava e mafai ona ou tau atu. Muamua le itu lea e te saunoa mai ai foi lea ua autasi le finagalo, a o le isi itu, o Laauli lava na faatua. Ia, o Laauli lava na faatua. Atonu e tele foi auala, ma e le o fou, e pei e te manatua le aso lea na aumai ai le le faaaliga ua ou faamavae. Ae oso ane foi i luga o le nusipepa le faaaliga a Laauli, o la o le a valaaulia mai au ou te alu atu e taitai i le vaega. Ia, e mafai la ona fai atu nei lau tala. Ou vili lelei lava i ai. Ou fai atu, Sena, o le a ea le manatu o oe? Foi lea, ia fai mai, ia, malie Fiame, ae e le natia o le matou faamoemoe lena, o lea e tapena le mea lenei mo le faamoemoe e te sau. Ia, o lau tali na fai ai, onosai, tuu mai au, e i ai lava le taimi, ou te vaai muamua lava i lou itumalo, aua ne i i ai se tulaga e upuia ai le nofoaiga lea ou te i ai ma lou faaauauina o le tofi. E le o se tofi na o au, o le tofi o le itumalo. Ia, aemaise la, ua ou faamavae, e le o se mea faigofie foi lena i lou itumalo. Aua e moni e tauave e au le tofi, a o le nofoa o le nofoa o le itumalo ma lou auala mai i le Palemene. Ma o itu lava na sa ou puipui i ai, ae i lou foi faamavae, ia, sa faatātā i le matou foi lea nuu ma le matou itumalo. O foi lea o le itu manino lava ia o upu fai, e mafai lava ona e tutoatasi, ae leai se aoga tele o lou tutoatasi. Foi lea e ao ona saili sou aiga e te malu ai, ia, ma e tutusa ia tou manatu ma lagona i le mataupu foi lea o le tautuaina o le atunuu ma tulaga uma faapena. Ma ua ou iloa, o le tapenaga lea ua amata o le aiga o le FAST, e i ai lava le taimi ou te oo mai ai i ai. Ia lea ua taunuu uma na mea. Ia, e ui lava la e foi le naunau mai, ia, tatou te iloa uma lava le uiga o le naunau, ona o se mea ua ave i ai le mafaufau ma le loto atoa. Ia, o isi foi taimi pei ua ou tau faalili ia Laauli ma le tatou vaega fai atu, pe o outou pe tou te masausalo ou te le sau. Ae e moni lava le upu foi lea, ia, ai lava o le taimi o le Alii. E ese le matagofie o le tatou feiloaiga i le Aso Gafua. Ia, ae ou te iloa lava le agaga la ia Laauli, lea na tatou faalogo uma foi i le tatou o i le itumalo o Laauli. Tu mai lava le tootoo, fai mai le tootoo, Laauli aua e te tautua fia matai. Ae o le agaga lena, o le tagata e foi lea e tapena, e le mo ia, foi e tapena ona o le agaga e fau se mea e faavae ai se taumafaiga aua le manuia o le atunuu e ala atu i upufai, ia, aemaise o vaega faaupufai, aua o le gaioiga lena lea ua alu ai nei ia upufai o le tatou atunuu. Ia te au lava la ia, ia na fai foi lau upu i le faafaletui i lou tali atu ina ua maea foi le faitofa foi ma le faiuta a le faafaletui. Ia, e le mama ia te au le aumai o le finagalo aua o Samoa lea ua potopoto. E pe ou te tali aaina ea pe tali tualima ia se finagalo ma se faatuatuaga. Ma ou te iloa, o le latou vaaiga mai foi, ia, pe ua umi ona ou i ai i upufai, foi lea ua i ai foi le malamalama ma le poto masani i lea foi ituaiga auaunaga. Ia. Ou te iloa foi i le tatou nonofo ai foi i le tu ma le aga e maualuga foi le latou faaaloalo. Ia, a o lau lava upu, ia, o tatou uma lava, ia, e maualuga lava le tagata i ona itu taulagi. Ou te faaeteete foi au ia foi lea e leai se manatu e omai lotofaga e faapea o le mea lea e tatau ona fai. Ma lena sa faafofoga atu lava ia le tatou aiga i le saunoaga foi a le uluai sao le Afioga ia Tupuola. O le agaga lava ia o le itumalo, ma o lou foi agaga lena, o le galuega lenei o le galuega o le galuega e tautua, tautua mo le atunuu. Ma e foi lea o se auaunaga mo le atunuu. Ia, ma o le agaga foi lena o lea e auai mai ai i le tatou aiga o le FAST. Ia, a ua fai lava la i ai lau tala ua ou talia le faatuatuaga ua lafo mai. Ia, ou te ua lagona foi le loto maualalo ia i le faaea foi a le vaega ma le amanaia foi o fai o le umi ona ou i ai, ia, ae le tulaga foi o le suafa ma le itumalo foi aua le paia ia Salevalasi. Ia, ae ua ou fai i ai, ia, ou te loto tele e talisapaia ia le faaiuga. Ona foi lea ou te lagona o le matou galuega lea ua amata, o se galuega e fai faatasi. Ma e i ai lava le matafaioi a le taitai, ae e fua lava le lelei o le taitai i lona auvaa. Ia, ma ou te mafanafana i le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, te i ua ou fai tatala tele i tala a le faafaletui, ae pei o le agaga lena, ae o le susuga lava ia Laauli, o ia lena na ia, aua o ia lea e Taitaifono. Ia, sa ou faapea pe o le a lafo atu foi le amata mai. E le gata la i le tuvao o le fono, a ua momoli atu lava ma lona finagalo foi lea i lea itu. Ia, e pei la o se mea foi lea sa faaataata mai lava i le amataga. A o lau upu foi ia Laauli, ia aemaise matou ia sa i totonu o le Palemene, e leai, e le faia e matou se tonu, se i momoli aloaia mai au e lou itumalo, ona mafai lea ona ou saofai i le lio o le aiga o le Faatuatua Samoa ua Tasi. Ia o i ina la e fai ai a matou upu, fevaaiai lelei ma fealoaloai. Ia, ou te le faitauina foi ia le atunuu ona o Samoa lea ua potopoto. Ia, e ao lava ona foi lea maua foi po o fea le mea o i ai le finagalo. Ma o le mea moni lava Malae, na ou sau lava au ia, o le matou upu foi lea ma le matou itumalo, o le avea o au ma sui o le Vaega Faaupufai, e fai faatasi ia le tonu po o fea le a matou gaoioi i ai. Ia, ma ua ou nofo sauni lava, po o fea lava le mea e agai i ai, a o au lava ia na ou sau e fia tuu atu ia lou tauau e fesoasoani i le faamoemoe o le vaega. Ia, a o lea la ua fai le faaiuga lea. Ia, e ui lava la e mafai foi ona faapea o se avega lea ua tuu mai ia te au, ia, a o se avega ou te talia i le mautinoa e le tuutasia au e le vaega. Ona o lau lava vaai atu i ai i le matagofie o le mafutaga lea ua i ai le Vaega Faaupufai, ia ma lou foi uiga faataitai, pe a faapea e mafai ona faapena sau tala. O au le ituaiga taitai ou te fia faigaluega faatasi ma sui o se tonu ua fai. Ia, ma o le mea lava e masani ai, e le o se mea fou. O totonu o tatou aiga, o totonu o tatou nuu, oi le fua po o le a le mea o i ai le finagalo. Ia, e i ai foi le isi vaaiga faapolokiki foi lea e faapea i le faatemokarasi o le mea e lilifa i ai le fuainumera o le mea lena e tatau ona fai. Ae ou te manatu foi, o le isi foi la tiute lea o e ua lafo i ai le tofi taitai, e i ai lava taimi e foi lea e luiina ai le taitai, e fesiligia ai se autasiga e le foi lea e le talafeagai. Ma ou te iloa a faapea e i ai ni lui mo taitai, o lui na. Foi lea i le taaiina o po o fea le mea e fai i ai le faaiuga. Ia, aemaise lava lenei mea o le fuainumera. Malo. Faafetai tele lava mo le saunoaga lau Afioga Saofaapito. Ia, pei e foliga mai na ua e saunoa ma e faamanino foi le tulaga na oo i ai le filifiliga o le susuga lava ia Laauli na fai foi sona finagalo ma ia faatuina lau Afioga e avea ma taitai. A na foi ua e saunoa i le galuega foi sa tapena i ai Laauli, o le meaalofa a le Atua i lona faamaopoopo, aumai faatasi tagata mai lea itu ma lea itu, fealofani, aua o se vaaiga uiga ese foi lea i le molimau foi a le atunuu i mea o lo o sagai atu ai le savali e le gata i Tumua nei, a o Salafai foi ma le Aiga i le Tai i le matagofie foi le vaavaai mai foi a le atunuu i le foi lele faifai mea faatasi ma fealofani le aiga. Atonu foi e faafaigofie foi lau galuega o oe lea ua e taitai i le o le i ai o se aiga maopoopo ma se aiga fiafia. Atonu o le tulaga lena aua o lea e te saunoa e i ai lui, o luitau pei o le aso faapitoa o tina, choose to challenge, filifili e lui. Ia o le isi foi la lui, ia lea foi ma isi luitau ia ua feagai ma lau Afioga. Atonu ua sauni o le fili lena ua e sauni ua e ready e take on the lead, le lead lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le la ua e saunoa la ua e sauni ma e nofo tapena foi i ai. Ia malo lava. Ia, o le a ta agai atu i le itu lea o le, ua le lelei lava le agai o le fesili, aua o lenei lava savali na e saunoa ai pea ona o lou popolega lava o le, ona o le oia o le tatou aiatatau pe o le a foi se finagalo. Faavae faaletulafono. Ia, faavae, le rule of law ma faavae faaletulafono lea e te saunoa ai lava. Atonu e toatele lava si o tatou atunuu e le o manino aua a o lea ua amata ona malamalama ona o lau savali ma mea lava e a foi, o lea e te faamalamalama mai tulaga o le... E te fia saunoa i ai i le ta polokalame pe se isi taimi? Leai, e mafai lava ona ou oto atu i se tulaga foi lea e aoao mai i ai le autu o le feau lava lena. Na amata ina ua ou faamavae, ma fai foi matou feiloaiga ia sa fesoasoani mai i ai ia ou uso a tamaitai ia e tau o uo a Fiame. Ia lea na mafai ona faatino ai le matou savali tau amata. Ia oo loa i le taimi ua amata ai loa ona faasavali le polokalame a le FAST, ia ma ou alu atu ai o se malo faalogia, ua faaauau atu ai lava la le faatalatalanoaga o mataupu ia e uiga i Tulafono nei e tolu. I le aoaotelega, a Malae, o foi lea o le mea muamua lava ia, aua o le mau ua oia le faavae faaletulafono. Ma o le Tulafono e faavae ai le tatou Malo Tutoatasi lea na malilie i ai o tatou matua e faavae ai le tatou Malo fou. Ma a faapea loa ua i ai se tulaga ua oia po ua talepe ia le faavae lea foi lea faaletulafono po o pulega faaletulafono, e mafai ona ou faapea atu, a faapea la ua malepe ia le faavae lea o le pulega faaletulafono, o fea le mea lea ua agai i ai? O le manatu e faapuupuu ai le mau, ua alu ese mai pulega faaletulafono a ua alu loa i pulega faaletagata. O lona uiga la o le pulega faaletagata, e i ai lava le faitalia, a i ai foi le tagata le pule, ua faapena ona fai. A o le Tulafono, e faataatia e manino, e i ai ona aiaiga, e i ai ona puipuiga mo tagata uma, a, tulaga faapena. Ia, a tatou see ese mai la i le faavae lena a tatou omai i le faavae lea, o le mea muamua, ua tatou savali ese mai le mea na tapena e o tatou matua mo se manuia o le atunuu. Ia, ma o le faatinoga la o le talepe lea, lea sa ou tautala ai, e tolu lava mea pupuu. Muamua, ua sui le faiga o faamasinoga i totonu o le atunuu. Ua le tasi le faamasinoga, a ua lua pulega faale-faamasinoga. Tulai mai ai ia se tulaga o le felautoa'i, o le le mautonu, ia ma le tele o le nenefu. Ia, mea muamua lena. Mea lona lua, e faasino patino lava i le Faamasinoga Tumaoti lea o Fanua ma Suafa, a lea ua i ai nei i suiga nei. Ou te le faapea atu la e le o se mea lelei le tumaoti o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae o le mea ou te faapea atu ai, e le i lava le tapenaga o le Tulafono e manino ai le faataatiaga o le Pulega fou lea. Aemaise i le itu fai mai, o le a le toe tilotilo loa i le mea lea e tau o le common law, po o le tino faale-tulafono lea e faavae ai uma Tulafono a Samoa, a o le a tatou see i le Tulafono faaleaganuu. O le mea moni, e leai se mea e tau o se Tulafono faaleaganuu. E le o vaaia, e le o tusitusia. O le tali la o le fesili, fea, faafefea, fea o le Tulafono lea e i ai ia Tulafono ia na aumai o i ai le aiaiga ua faatautaia ai le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lona tulaga tumau. E leai se mea. Na o le pau le mea lea ua fai, ua ave le pule faitalia e fai e faamasino le pule. E pine ai foi la lau faamatalaga lea e fai atu malae, se e ese le Tulafono, ae see le pule a tagata. Ae fai i totonu o le faamasinoga i le faaiuga a faipule faitulafono e ala i le Tulafono. O mea uma la na, o ata na, ua taupulepule ma fau e le faigamalo le mea ua laa ese mai ai i le pule faale-tulafono e agai i le pule faale-tagata. A o le mea ou te faanoanoa ai, o le pule faale-tagata lea ua tatou malamalama i ai, e leai se puipuiga mo tatou uma, o lea ua afifi mai ma fai mai o le tu ma le aga. Tu ma le aga. Ioe. O le mea lava lena e ilitata i ai lou lagona foi lea o le Samoa, o le matai Samoa foi lea, talofa e. Ia, ma ua tupu ai lou lagona, ua aveese mai lou faatuatua i le faigamalo, le mea ua ou faamavae ai, ona ua le tu e faamalosia le faavae faaletulafono na tapena mai ai. Ae o le mea moni lava, ua latou oleole tupulaga i le fai mai o le tala ma le upu, ua ala ona fai le mea lea, o le tatou o i le pule faaleaganuu, o le Tulafono faaleaganuu, ona o mea sa, o le mea lena sa mananao i ai o tatou matua a ua le faia ona o papalagi na omai. Ia, e foi lea, ma fai mai, o le mea lava lea na mananao ai o tatou matua e tupu ona fai. O le mea la, e leai o tatou foi o tagata ua tatou iloa foi faitau. O lau lui e fai i le Malo, se i sue mai lava le Tulafono Faavae po o talanoaga foi o le Fono Faavae. Fea mea o momoli mai ai lena mau ua tuu mai i nei tupulaga e faia le mea lea? Ioe, fea le mea? A fua foi i ai, o lea o le a 60 tausaga le Malo lea faatoa fai le mea lea. O le a le mea na tupu i isi faigamalo i luma atu o le HRPP? O le a la le mea na le faia ai ina ua maua le tatou Tutoatasi? Ma e talofa e, mea tonu lava lea e tau o le oleole tupulaga. Ae pei lava e fai i tagata foi lea e pei e le iloa faitau tusi. Ae o le faavae lava ia, e le mafai lava ona alofia. A le tumau le pulega faletulafono ma e see ese mai ai, tasi lava le mea lea ua see i ai o le pule faaletagata. Ia, ma le pine lona tolu, foi lea e aoaotetele lava i ai le mau lea, ia, o le faiga o tofiga i totonu o tatou faamasinoga. I le lua la o faamasinoga ia ua fai, lea na fai le filifiliga o le Faamasino Sili. O le Faamasino Sili, sa faauluulu i ai le Faamasinoga i totonu o Samoa, lea ua tofi mai ai ia tatou Faamasino Sili lea na tofi mai Niu Sila. Na tofi mai o tasi le Faamasinoga, a lea ua lua Faamasinoga, ma e lua foi ulu. Ona ou fesili lea, talofa e, a faapea o le isi itutino lea o le Malo, sa faauluulu le tofi lea o le Faamasinoga, o le Faamasino Sili i le Faamasinoga, pei foi ona faauluulu le Palemia i le vaega o le Pulega, faauluulu le Fofoga Fetalai i le faamalumaluga a Le Ao o le Malo i le Palemene. A o le a le mea lea ua tupu i i? Ia, talofa i si alii na ave i ai le tofiga o faauluulu i le Faamasinoga. Ae ua ou le iloa la le ituaiga faaupuga o lea o le a fai ai nei, ia pe ua e faauluulu lava ia i le isi tino, ae ua ese le isi tino lea, o le mea muamua lena. Ia, ma le taumate foi ou te tautalagia pea lava le mea na tupu i le o lo o faauluulu i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea o le a tumaoti. Foi lea i le faamaonia o soligatulafono avatu foi i le Palemene, tupu ai le mea uiga ese i totonu o le Palemene ua le ausia le palota e malo ai le lafo a le Malo e faamalolo ona o le soligatulafono a le Peresetene. Ae mafua foi ona ua fai le tonu foi lea a le faafaletui e faasao le afioga i le Peresetene. O se isi la faaupuga e fai i le mea lea, o le faamasino, o le tama a le HRPP. Ioe. O le tama a le HRPP. O le tama a le HRPP. Aua e ui i le solitulafono ua manino lelei, a ua fai lava i luma o le manino ma le malamalama ia le faaiuga maoae lea na fai i le Palemene. E ui e fai mai le Tulafono Faavae i lana faatonuga e fai e le Malo le lafo, a ua faiina le lafo a le Malo. A o ai le Malo? Lea e tu i luga o le vaega e puipuia ai aiatatau a tagata. E 47 faipule i totonu o le Maota, ae le Malo. Ona o le a? Ua fai lava le tala. Ia ma lea foi e faamauina, na tulai lava le Palemia i totonu o le Palemene ma fai lana saunoaga, e tatala le palota. Foi le fai i le lagona o le faipule. E maeu lea. A o le isi foi lava faiga faavae a le HRPP, e oo loa i mataupu o le faavae, a o le mataupu o le faavae le mea lea, e le palota ese se sui faipule. O le a la le mea ua tupu? Tuu le Tulafono ae fai le loto o le tagata. Tagata uma ia e i ai i i lea ua fai le tonu. O le mea la lena foi lea Malae, talofa e, ua matuai masofasofa. E le gata i le Faamasinoga, a ua masofasofa ma le faavae o le pulega faletulafono lea na faavae ai le tatou Malo. Ma o le mea tonu, ua avea ia na faiga ia ma lea ua pasia le Tulafono. Ia a pasia loa le Tulafono ua faagasolo. Ia ae talofa i taunuuga o le Tulafono lea ua i ai, foi lea mo tatou tagata. A lea foi la ou te iloa, o lea e tapena lui a nisi o vaega o le atunuu foi lea e faatino e le Faamasinoga, e fai se lui i le Faamasinoga i le tulaga pe ua talafeagai ma le Tulafono Faavae. Tulafono nei e tolu. Ia, ma e foi lea, e ese foi lena gaoioiga, a o le gaoioiga lea faale-Tulafono. A o le gaoioiga lea sa taumafai atu, o le gaoioiga a matou ia e faipule. E mafai la ona faapea i se faamatalaga lata mai, o foi lea o le savaliga lea e alu, lea e taumafai atu i ai au, o le savaliga a tagata foi lea polokiki. Ia, a lea foi la e i ai le faamoemoe lea, o lea o lo o tapena mai ai nisi vaega o le atunuu. Ma e le natia, na fesiligia au pe, ona o au lea e pei e pito leotele i le mea lenei, ma ua pei ua iloga ona ua ou faamavae, pe ou te fia alu atu foi lea e fai au ma tutagi o lui ia e ave i le faamasinoga. A o lau tali ua ave i ai, leai, e eseese mea. Ma o au foi lava ia, o au o le tagata e faataua ia te au le tutoatasi o le faamasinoga. Ma o le a le avea foi ia gaoioiga ia i le itu foi lea o upufai ma matou polokiki e lanu ai fua le faasologa o le mataupu i le Tulafono. E lelei lava le o mamalu o e o lo o latou tapenaina lea mea, o tagatanuu Samoa, galulue faatasi ma loia pe a, e tauave foi le latou pitolaau i le mataupu lava lea. Ma ou te manatu foi lea, i le taimi na amata ai le faaleo o lou le lagolagoina o nei Tulafono, o au o le faipule. Ma o lea o le a faaauau lava lou faipule, aua e le palotaina lou tofi. Lou tofi, malo. Ia, ma o le mea lena ou te manatu ai, a ua gaoioi i ala foi lea i le Tulafono, ia, o i le ala lena. Ia, foi lea o mamalu pea, aua le lanu le mataupu i se vaaiga faapea o matou nei o, Okay. o Ia. matou o tagata foi lea polokiki ma, ma tulaga faapena. Malie. Ma o le taua lena foi lea o le tu mavaevae lelei o mea. Ia, ia. A, e lelei lava le alu o le tagata ia i lona alavaa. Aua le fesasia'i fua ia mea. Ia. E tele ina lavelave ai fua mataupu ma, ma faaleagaina ai ia fuafuaga foi lea ua tapena i le va nonofo ai o vaega eseese o foi lea o pulega faale-Malo. Malie lava. Ia pei la o se faamatalaga na, ia pei lea ua umi lau tala, ae puupuu atu loa i le faamatalaga lea sa masani ona fai i Savaii, Ia. e tau ina, ina, ina apo mai ai le atoatoaga o le, o le faamoemoe lea. Ioe. Faafetai. Faafetai tele lava. E sao lava, e tele lava fesili foi ma, ma tulaga e tatau lava ma, ma onomea ona silafia e le atunuu le ogaoga o nei Tulafono. Aua foi i le taimi foi o tau o faagasolo le Komiti a le Palemene lea na o faatatope solo, a ua uma foi na, na faaulu ia le faasea foi a le vasega o loia, e le gata i inei, vasega o faamasino, ia, o vasega o loia mai fafo, ia ma isi lava faalapotopotoga o tagata o le latou matafaioi lava lea, mea lava tau Tulafono. Peitai ane, ia na, na le amanaia e le Malo ma, ia, e oo foi i le aso na pasia ai le Tulafono, o le a ta le oo i ai, e na matauina lava e le atunuu le matautia foi o lena aso o le faatatopega mai o le lomiga mai o tapenaga ma suiga nei e le i ai se avanoa e tou afioga tou te faitau ai. Sao lelei. Ia, o tulaga uma nei, e faailoga fesili lava i le mafaufau foi o le atunuu, tulaga auala e fai ai nei mea ma le sao ma le amiotonu. O Tulafono o lo o limataitaiina ai le tatou Malo ma o tatou tagata. Ma e foi lea ona o lea ua tatou oo atu nei i le vaitau o faiga palota ia ma mea lava tau upufai. Ou te iloa Malae, o le mea lea na tupu aemaise ai le nofoaiga lenei, ona ua maoae le fuainumera o faipule o le vaega lea e tu ai le Malo. Ma o se malosiaga foi lea matautia, ona ua le toe i ai loa se malosi e fetaliai ai, aemaise lava i totonu o le Palemene, aua o le tino lea o le Palemene, o sui o le atunuu ia e i ai. Ia, ae ona ua lilifa uma agai i le Vaega Faaupufai o le HRPP, foi lea, ua le toe mafai loa ona faatino i totonu o le Palemene le gaoioiga lea foi lea e fesiligia ai le Malo i lea mea ma lea mea, ma maua ai le siaki o le tonu ma le sao o se mea. Ia po o le mea foi lea o le avanoa e faaleoina ai, aua o le mea moni lava ia, e matuai taotaomia foi lea ia se itu itiiti i totonu o le Maota. Ia pei lea na amata mai, ia na o le tofa Olo, ia aua e moni lava le afioga ia Aau ma le tofa ia Ili. Ia, ae na o Olo le tagata foi lea i totonu o le Palemene, foi lea pei sa tulai mai lava e aumai pea le fesili ma tau foi lea taofi mai le iumaea e fuafua atu foi lea ma fesiligia le Malo i ana fuafuaga mai lea taimi ma lea taimi. Ae o le mea ia, ua dysfunctional ia le Palemene. Ua le toe mafai loa ona tupu le mea lena ona o le toatele o le fuainumera. Ia, ma e le gata la i le dysfunctional i le faagasologa lava ia o ana galuega, a o faaiuga fai ma fuafuaga faataatitia atu a le Malo, ona o lea ua atoatoa le malosi i i. Ia, ua le gata la, ua uu atoa i le itu taupulega, aua ua oo foi i le itu taupulega ia, ua leva ona malepe le tutoatasi o le aufaigaluega a le Malo pei sa masani mai ai. Ua aumai uma lava i lalo o le pulega a le Kapeneta. Ua le toe i ai se tutoatasi sa i ai i Tulafono Faavae o le Pulega. Ma o le siaki muamua lava lena o le aufaigaluega aua o latou tagata muamua o lo o i ai le tomai. Lua, o le latou lava tofi o le auaunaga e faatino ai ia faiga faavae a le Malo e oo atu i lea taimi ma lea taimi. Ia, a o le mea la lea ua i ai nei, ou te le iloa po o le isi foi mea lea ua tupu i le umi ona i ai o le HRPP. Foi lea ua ma ua le toe i ai le tutoatasi o le public service, o le komisi o le aufaigaluega a le Malo. Ia, ua lanu uma foi lea o le mea a fai atu ai le Palemia ma le Kapeneta o le mea lena e fai. Foi lea ua sa masani ona i ai le tulaga foi lea e aumai lava le fautuaga foi lea tutoatasi a le aufaigaluega. Ia, sa i ai. Foi lea, a o le faaiuga ia ia, a fai atu lava le Malo, ia e fai. Ae o le mea sa masani ai, e faapea mai le aufaigaluega, ia, o le Tulafono lea. Ia, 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 ia. O le mea lea e oo i ai, foi lea e fua foi i ai le faatonuga lea e avatu. A ua le toe i ai le check and balance lena i lena itu. Ia oo atu i le Palemene ua le toe i ai foi lena mea. Ia, sosolo atu loa talepe ia le Faamasinoga, ua tele lava le faaletonu. O le mea lea ua oo i ai le ia pulega faale-Malo, ona o le mea lea, ma ou te iloa ua tupu i le nofoaiga lea o le a uma, i le toatele o le fuainumera ma le malosi ua i ai. Ia, e i ai lava le upu foi lea faapapalagi foi lea, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Ia, e le o se tala fiafia lena mea ia te au. A o le mea ua tupu, o le mea ua pine, o mea ua aliali mai, ma e le tatau ona faaauauina. Ma o le feau lava lena lea e avatu i le atunuu, foi lea i le mea lea ua tupu. Ana faapea lava, e ui i le toatele o le numera, ae amanaia ma usitaia papuipui ma tulafono i le nonofo ai o itutino, atonu e leai se mea e afaina. A ua oo loa i le mea lea ua aapa e faaaoga le malosi lea e fai ai mea le talafeagai ma talepe le Tulafono, ia, ia te au lava ia, ou te nofo atu fua, a ua oia le faavae o lea ou te saofai ai o au o le sui usufono. Ia, faafetai tele lava. Ia, Samoa, o lena ua faafofoga mai foi i le faatalanoaga ma le Afioga i le Sao Faapito, Fiame, Naomi Mataafa, o lo o ua avea foi ma taitai aloaia lava o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o le tatou polokalame lava lenei o le toe sii le matalalaga. O lo o i ina pea le tofa. Ia, o nei mataupu ua saunoa foi le Sao Faapito, ia, e fai ai le faamasinoga a Samoa, pe ua tau ma ona mea na toe sii le matalalaga, aua foi lea foi na sii le matalalaga a le Afioga i le Sao Faapito ona ua le toe faatuatuaina foi le faigamalo ma le mea ua agai i ai Tulafono. Ia, e tuu atu pea i ina le tofa. Ia, ae a toe maua le faaopoopoga o le tatou polokalame i se isi taimi e maua ai foi le avanoa o le Afioga i le Sao Faapito, ia, toe faaauau ai foi lea o nisi mataupu. Ae mo le taimi nei, e momoli atu le faafetai tele lava i le tapuaiga a Samoa, faafetai le maimoa mai. Ia, toe feiloai i se taimi. Fa soifua.